Radio Afrique Santé, fí ɖěbǔ e mi ɖe, mɔ̌to mɛ wɛ a, xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, yě ɖo kpɔ́ xá mi. Nǔ e jɛ ɖo tomɛ é sín ganxo. Ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Radio Afrique Santé jí. Nǔgbó wɛ, nǔ jɛ to ɔ́ gan tɔn xo ɖo xóɖɔnúwɛkɛtɛn Radio Afrique Santé jí, bɔ mi ɖo mǐ ɖótó wɛ sín Akásátó e nyí tokpɔnla Agbǒmɛ Káláví tɔn mɛ, bɔ nǔ e jɛ to éhɔ́nmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, xóta lɛ́ɛ ɔ́, má yě jí nú mi. Mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí ɖó nǎjínɔ Christelle Hun ɖɔ nǔgbó, é nyí mɛ ɖokpó ɖo toxóɖɔgbɛ́ta e nyí toxóɖɔgbɛ́ UPR ɔ́, é nyí mɛ ɖokpó bó ɖó tɛnmɛ. Tɛnmɛ énɛ́ e ɖe é ɔ́, è ɖe azinkpo sín glɔ̌ tɔn. Ani wú wɛ è ka ɖe azinkpo ɔ́ sín glɔ̌ tɔn é jí ɔ́, xójláwéma Le Matinal éhɔ́nmɛ tɔn é ɖɔ kplá tɔn nú bɔ mǐ ná sɔ́ ɖó tó mɛ nú mi. Mǐ gosín énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, mi ná tunwun ɖó nǔhúnhún ɖɔ wɛ titewungbe tɔn ɖo e nyí xwé e ɖyɔ́ xóɖɔnúwɛkɛtɛn yɔ̌yɔ́ gbɛ ɔ́ tɔn, Benɛ́ɛ to tɔn ylɔ́ ɖɔ ORTB ɔ́, xwé e ɖyɔ́ din ɔ́ SRTB, yě ɖo nǔ hún ɖɔ, ani hún ɖɔ yě ka ɖe é jí ɔ́, xó fɛ́ mǐ ná sɔ́ ɖó tó mɛ ɖɔ xó ɖěvo lɛ́ɛ ná ján go dó énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ. Mɛ ce lɛ́ɛ, mi kúdó lě hwenu bó kúdó gbeyíɖɔ nú xóɖɔnúwɛkɛtɛn Radio Afrique Santé. Tibus Axéhɛnnu é wɛ ɖo mɔ jí, Brice Kpadan, nyɛ húzú kpan nukɔn mi. Ɖě nɔ gbɔn xóta lɛ́ɛ yě mɛ ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí ɖó tɛnmɛ e nyí tɛnmɛ nukɔntɔn bɔ è nɔ sɔ́ nú mɛ ɖo e nyí toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ mɛ e ɖó hwenu e togán Patrice Talon é wá yi vɔ̌tónúwiwa è sɔ́ ɖó toxóɖɔgbɛ́ta lɛ́ɛ yě mɛ ɔ́, mi ná tunwun toxóɖɔgbɛ́ta ɖokpó ɖokpó atɔn é wɛ ɖo ɖɛ̌mɛnu gbasá dɔ̌n. Hǔn toxóɖɔgbɛ́ta e nyí l'Union Progressiste Le Renouveau é ɔ́, nǎjínɔ é ɖo ta nú è nǎ wa nǔɖé ɖo kwɛ́gbé nú é kan e nyí gǎn lɛ́ɛ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ direction de l'administration. Gǎn mɔ̌kɔntɔn é wɛ è sɔ́ nú nǎjínɔ, azinkpo énɛ́ è sɔ́ n'i, è sɔ́ azinkpo mɔ̌kɔntɔn n'i é ɔ́, xwe ko jɛ, xwe jɛ sín ali nu ɔ́, é ka ɖo nǔ wa nyi do ɖo ali mɔ̌kɔntɔn nu wɛ. Énɛ́ wɛ zɔ́n mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí ɖó gǎn e xwe aza nú toxóɖɔgbɛ́ta e mɛɖaxó Joseph Fífá Jɔgbénu é wá ɖe azinkpo ɔ́ sín glɔ̌ nú nǎjínɔ mɔ̌kɔntɔn é. Ani wú wɛ è ka ɖe azinkpo sín glɔ̌ nú nǎjínɔ Christelle Hun ɖɔ nǔgbó? È ɖe azinkpo ɔ́ sín glɔ̌ n'i ɖó è mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ wa ɖo akpá e nyí azɔ̌xwé ɔ́ tɔn é alǒ nyí toxóɖɔgbɛ́ta tɔn é ɔ́, é nɔ wá wa ɖo kaɖafia mɛ, ma sɔ́ kan kwín nú takín, ma kan nǔɖé byɔ́ mɛɖé, ma sɔ́ nǔɖé sɔ́ xwlé mɛɖé ɖo toxóɖɔgbɛ́ta sín takún mɛ ɔ́, é nɔ wa nǔ ɖɔ jí, agɔ̌n élɔ́ jí un ɖe ɔ́, nyi kɛ́ɖɛ́ tɔn wɛ, ce kɛ́ɖɛ́ ɖo fí, mɛ e ɖó mǐ gǎn, nyi ɖésú wɛ sɔ́ nyiɖée ɖó fí. Élɔ́ azɔ̌xwé ɔ́ cɛ wɛ nyí sín nǔwiwa, é sín nǔ bló wɛ é ɖe. Énɛ́ wɛ zɔ́n è wǎ ɖe azinkpo sín glɔ̌ nú nǎjínɔ, è wǎ mɔ ɖɔ jí ɖó nǔwiwa ɖé lɛ́ɛ tíin, bó nyí nǔ bɔ é ɖó ná bló ǎ. É yi jɛ akɔ xá xwé ɖé, xwé mɔ̌kɔntɔn é yi jɛ akɔ xá é ɔ́, é hɛn nya ɖó flíjɛ́ ɖo toxóɖɔgbɛ́ta jí. Kwɛ́nyasun lɛ́ɛ mǐ ɖe azǎn tɔn 8gɔ́ ɔ́ mɛ, é wɛ nǎjínɔ é jɛ akɔ xá xó mɔ̌kɔntɔn, akɔ e jɛ énɛ́ é ɔ́, è ylɔ́ ɖó yovógbe mɛ ɔ́, è ɖɔ mémorandum d'accord. É wɛ é bló, hǔn éyɛ́ ka ɖo d'accord nú mémorandum mɔ̌kɔntɔn é jí ɔ́, é kan kwín nú toxóɖɔgbɛ́ta ɖěbǔ ǎ. Énɛ́ ɔ́ wɛ zɔ́n è ɖɔ jí fí e ɖe é ɔ́, éeǒ, é kún sɔ́ su nú azinkpo mɔ̌kɔntɔn jí ó. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, gbɔn fí e jɛ akɔ xá énɛ́ ɔ́ nú nǔkɔtɔn è ɖɔ Participe GmbH, é wɛ nyí fí e jɛ akɔ xá é. Mɔ̌ ɖokpó, akɔ énɛ́ e jɛ ɔ́ kɛ́ɖɛ́ wɛ ko nyí nǔ ɔ́ a? É wá yí yě mɛ e nyí nyɔ̌nu, bɔ yě ɖo tokpɔn e nyí Borgou tɔn ɔ́ mɛ, bɔ tɛ́nkpɔ́n élɔ́ e yí wá yi xwe xwe tɔn é, yě mɛ e ɖó nukɔn yiyi ɖ'é mɛ titewungbe tɔn é nyɔ̌nu e nɔ nukɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ nɔ xúzúxúzú mɛ kpódó ɖɛ̌mɛnu e nyí toxóɖɔgbɛ́ta Bey ɔ́ tɔn ɖokpó kpó, bɔ è yí jǒnɔ e nyí vǐ mɔ̌kɔntɔn lɛ́ɛ tɔn ɖo azinkan e nyí toxóɖɔgbɛ́ta Bloc l'Union Progressiste Le Renouveau tɔn jí ɖo Kútɔ́nu fí. Ma kan kwín nú, ma sɔ́ ɖɔ xó ɖé mɛɖé, bó yí jǒnɔ mɔ̌kɔntɔn kaɖafia ɖo ali mɔ̌kɔntɔn nu. Yɛdo ɖokpó mɔ̌kɔntɔn mɛ ɔ́, è wá mɔ ɖɔ jí nǔgbó wɛ. É nyí éyɛ́ kpódó toxóɖɔgbɛ́ta sín nukɔntɔ́ kpó mɛɖaxó Joseph Fífá mɛ Jɔgbénu kpó ɔ́, wǎ ɖo bǔ xúsúxúsú yětɔn ɖo toxóɖɔgbɛ́ta mɛ ɔ́, é sɔ́ ɖo bǔ nɔ wɛ ɖo ali mɔ̌kɔntɔn nu, agbě tɔn vo, sɛ tɔn vo nú é wá tíin ɖo ali mɔ̌kɔntɔn nu. È xo nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖó bǔ ɔ́, è wǎ mɔ ɖɔ jí ɖó é wá ɖi nǔ ɖɔ jí sɔ́ toxóɖɔgbɛ́ta ɖó é ɖésú ɔ́ sín xwé gbe ɖɔhun, bɔ nǔɖé jló nǎjínɔ kpowun ɔ́, é nɔ bló kaɖafia ɖo toxóɖɔgbɛ́ta sín nu. Nǔ ka cí mɔ̌ nɛ́ é ka ná bló gbɔn é jí ɔ́, é gbɔ ɖɔ jí azinkpo è nǎ ɖe sín glɔ̌ n'i. Énɛ́ wɛ zɔ́n kplékplé mɛ e nukɔntɔ́ ɖo toxóɖɔgbɛ́ta mɛ ɔ́, è yi kplé ɔ́, è ɖe azinkpo ɔ́ sín glɔ̌ nú nǎjínɔ ɔ́, bɔ fí e mǐ ɖe din é sɔ́ ɖo azinkpo mɔ̌kɔntɔn jí ǎ. Mɛ̌ lɛ́ɛ è ka ɖe, bɔ é hɛn ná azinkpo mɔ̌kɔntɔn jí ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ ɖɛ̌mɛnu xóxó e lɛ́ɛ è ɖe nǎjínɔ Fáglá, é ɖo nǐnɛ́ jí nǎjínɔ mɔ̌hunkɔtɔn, é wá ɖo xúsúxúsú mɛ din kpódó mɛɖaxó Joseph Djoyonu kpó, bɔ yě mɛ we lɛ́ɛ wɛ bɔ yětɔn ní nɔ wá azinkan e nyí toxóɖɔgbɛ́ta jí ɔ́, é wá ɖo tíntín é ɖo gbe tín azǎn gǔdo tɔn lěhunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ. Nǔ ka cí mɔ̌ ɖo azǎn gǔdo tɔn lěhunkɔtɔn mɛ ɔ́, é ná cí nǔ ɖɔ jí ɖo nǎjínɔ, é wɛ è nǎ zé ɖó azinkpo mɔ̌hunkɔtɔn jí, bɔ xójláwéma Le Matinal é ná mǐ bɔ mǐ ɖésú mǐ dó nukún mɔ xá é ɔ́, mǐ ɖɔ mi ɖésúnɔ mi kún ná gɔn lě tɔn ma ɖu ó. Élɔ́ din ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ Kútɔ́nu toxo ɔ́ mɛ ɔ́, é ná nyí nǔ bó ná vɛ́ wǔ nú kɛkɛ́kúntɔ́ e nɔ Kútɔ́nu toxo ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, ɖó mi ná tunwun ɖɔ tokpɔnla e nyí Kútɔ́nu tɔn ɔ́, é ɖɔ jí ɖó yě mɛ e nyí kɛkɛ́kúntɔ́ bó ná gbɔn Kútɔ́nu toxo ɔ́ mɛ din ɔ́, é nyí awu e nǎ dó é ɔ́, wlánwlán wěkwín e ná nɔ we ɔ́, numéro é ɔ́, dandanmɛ tɔn a nǎ ɖó nɛ̌, dandanmɛ tɔn mɔ̌ mɔ̌ ǎ. Kɛkɛ́kúnkún ɖo Kútɔ́nu ná vɛ́ wǔ nú we. Numéro línlɛ́n mɔ̌hunkɔtɔn mairie Kútɔ́nu tɔn é wɛ a ka ná yí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe mɔ̌ mɔ̌ ǎ. É nyí zěmijan kún gbɔn Kútɔ́nu toxo ɔ́ mɛ din ɔ́, é ná vɛ́ wǔ titewungbe tɔn. Fraternité amlɔ jí ɖó kwín xó mɔ̌hunkɔtɔn kɛ́ɖɛ́, é wɛ ná nyí nǔ e ná vɛ́ wǔ nú kɛkɛ́kúntɔ́ ɔ́ mɛ jí. Akwɛ́ví e nɔ ná ɖó é nyí tokpɔnlaví ɔ́ sín, tokpɔnla sín gbǎ mɛ é ɔ́, é ɖo dandan bɔ mɛ mɛ e ma ko ná akwɛ́ví mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ǎ, è nǎ nyí gǒmɛjɛnú mitɔ́ ɖo Kútɔ́nu sín toxo ɔ́ mɛ. Ani wú wɛ è ka ná jɛ gǒmɛ nú yě? Ɖó amɔ̌ ɖɔ jí kɛkɛ́nɔ agbinigbinu gbɛtɔ́ e akpaxɔ ɖo wú lɛ́ɛ é wá sukpɔ́ ɖo agun mɔ̌hunkɔtɔn mɛ. Ɖó ɔ́, è nɔ mɔ ɖɔ jí ɖó ajo jɛ nú zǎn mɛ gěgé nɔ tíin bó nɔ tɔ́n sín gbla yětɔn mɛ. Yě mɛ mɛ e ko nɔ bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo kɛkɛ́nɔ lɛ́ɛ sín ahwan mɛ alǒ gbɔ̌ axi nɔ wá byɔ́ gbɔ̌ lɛ́ɛ yě mɛ wɛ é jí ɔ́, é nɔ zɔ́n ɖɔ jí ɖó è nɔ ná tɛ́nkpɔ́n bó ná za é nyí mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ mɛ, bɔ mɛ e nyí nǔ gblégblé-watɔ́, walɔ gblégblé-nɔ lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ sixú ɖe yě ɖo zɔ ɖo gbɛ̌ta mɔ̌hunkɔtɔn mɛ ɔ́, énɛ́ wɛ zɔ́n è ɖɔ Kútɔ́nu toxo din ɔ́, a ní zěmijan kúntɔ́ ɔ́, a nǎ tunwun tɔn jí ɖó é nyí numéro towe ɔ́, a ɖǒ ná ɖó mɔ̌ ɖokpó akwɛ́ví e nɔ sú ɖó tokpɔnla sín gbǎ mɛ é ɔ́, a ɖǒ ná ɖo gbejí, bó ná nyí nɛ̌ bǐ xwíí sútɔ́ mɔ̌ mɔ̌ ǎ. Fí e a nǎ jɛ a nǎ jɛ kɛkɛ́ kún jí ɔ́, a nǎ tunwun tɔn jí ɖó é ná nyí nǔ bɔ é ná hɛn vɛ̌ nú we titewungbe tɔn. Ɖó Kútɔ́nu toxo ɔ́, mi ma tunwun tɔn jí ɖó è nǎ za, bɔ é ná nyí mǐmɛ́tɔ́ toxohunnukún e nyí yovógbéjí lɛ́ɛ tɔn ɖɔhun a? Hǔn zěmijan ɔ́ ná nɔ fínɛ́ din é, a ma ɖo sɛ́nxwé jí, bó ma ɖo jlɔ̌ jí ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ Fraternité ɖɔ jí è nǎ wá ɖe we sín mɛ lɛ́ɛ yě mɛ ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu. Énɛ́ wɛ zɔ́n mǐ se xó mɔ̌hunkɔtɔn ɖésú ɔ́, mǐ ɖɔ mi ɖésúnɔ mi kún ná sixú gɔn le tɔn ma ɖu ó. Le tɔn e mi ná lɛ́ vɔ́ ɖu din ɖo nǔ e jɛ tɔ ɔ́ mɛ ɔ́, é wɛ nyí étɛ́? Mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí ɖó mǐ ná yi é nyí tokpɔnla Sɛmɛ Kpójí tɔn mɛ mɛ. Ma ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó hunhun ɔ́, é ko lɛ́ kpo ɖo syɛ́nsyɛ́n wɛ. Ani sín hunhun wɛ ɖo syɛ́nsyɛ́n wɛ é jí? Yě mɛ e nyí mǎglelɛtɔ́ ɖo Sɛmɛ Kpójí sín xá mɛ dɔ̌n é ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí ɖó sín hwenu e ko gbɛ́ ɖɔ é nyí agbetawékɔ́ è kún sán kun ɖě, bó ná gbá xɔ ná ɔ́ sín togánxó Boni Yayi hwenu ɔ́, è ko sɔ́ tɛnmɛ e nǔjlɛ́kpo hectare 45, 49 hectares, bó sɔ́ nú mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɖo dɔ̌n, bɔ Sɛmɛ Kpójí ví lɛ́ɛ, yědɛɛ jɛ mǎ wɛ a, éeǒ, nǔ tɛnmɛ tɛnmɛ hɛn è nǎ dó ɖó ali mɔ̌hunkɔtɔn nu, nǔ e ayǐ ɔ́ nyɔ́ ná é ɔ́, yě jɛ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn dó jí. Fí e nǔ ɔ́ ka jɛ din é, mɛɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è wǎ yi ná yě tɛnmɛ ɖó fí mɔ̌hunkɔtɔn, è nǎ yě tɛnmɛ fí mɔ̌hunkɔtɔn e nyí mǎglemɛ lɛ́ɛ tɔn é, è wǎ nyí jijɛjítɔ́, é ka jɛ jí ɔ́, mɛ̌ è ka hɛn ná ylɔ́ é jí ɔ́? Énɛ́ wɛ zɔ́n yě mɛ e nyí toví e ɖó nǔ ɖo nǔ wa mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖo gǎnhɔnyitɔ́ mɛɖaxó Gaston Dossouhoui kpódó gǎnhɔnyitɔ́ José Tonato kpó ylɔ́ wɛ ɖɔ fí e jɛ din é, è bo wá hɛn émí mɔ̌ mɔ̌ ǎ, nǔɖuɖu émítɔn, wǔvɛ́ émítɔn bǐ ɔ́, è ɖo wǔvɛ́ dó lanmɛ nú émí wɛ. É ɖíe Xɔgbónutɔ́ mɔ nɔ ji ǎ ɖíe, nyǐkɔ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, mɛ̌ ka hɛn è nǎ ɖe yě sín mɛ jí ɔ́? Énɛ́ wɛ zɔ́n yě ɖo gǎnhɔnyitɔ́ we mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ ylɔ́ wɛ, bónú è sixú wá nyí alɔ dó yětɔn ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu mɔ̌ mɔ̌ ǎ. Mɛɖé lɛ́ɛ lɛ́ wá jɛ agban ɖó tɛn mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́ mɛ, bɔ fí e yědɛɛ ko dó mǎ yětɔn lɛ́ɛ dó, è ko dó jinukún tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ yě dó é ɔ́, è wǎ nyí ɖiɖe sín tɔ́ nú yě bó wá ɖo xɔ gbá wɛ alǒ é nyí glegbe dó bɔ̌ nú mɔ̌hunkɔtɔn, è wǎ ɖo tuntun ɖó ali mɔ̌hunkɔtɔn nu wɛ. É wɛ Le Matinal éhɔ́nmɛ tɔn é ɔ́, é dó zǒgbé jí. Mǐ ɖésúnɔ mǐ xa é, mǐ ɖɔ mi ɖésúnɔ e ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe, gbɔn mitɔn lɛ́ɛ yě jí ɔ́, mi kún sixú gɔn le nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ma ɖu ó. Mɛ ce mi, é jɛ mǐ ná yi din ɔ́, mi ná tunwun tɔn ɖɔ jí ɖó yě mɛ e nyí azɔ̌watɔ́ ɖo xwé e nyí Société Radiodiffusion et Télévision du Bénin, fí e ɖi ɔ́ ORTB xóxó é ɔ́, mi ná tunwun tɔn jí è ɖo nǔ húnhún ɖɔ wɛ titewungbe tɔn, ani húnhún ɖɔ yě ka ɖe é jí. Mi ná tunwun ɖɔ mɛ e hun jɛ ɖó yě jí tɔ́ é ɔ́, Centrab, Centrab mɔ̌kɔntɔn, mi ná tunwun ɖɔ taátagbe e mǐ dó gǔdo sɔ yi hɔn wá yi é, é wɛ é yi hɔn ma ɖó nukún tɔn, kplé ma ɖó nukún tɔn, yě assemblée générale extraordinaire, bɔ mɛ e nyí mɛnugán yětɔn é, mɛɖaxó Armel Dossou Kargbo, e nyí azɔnglɔ́gán nú gbɛ̌ta mɔ̌kɔntɔn é, é dó alɔ titewungbe tɔn nú vɔ̌tónúwiwa acɛkpa mɛɖaxó Patrice Talon tɔn ɖo ali mɔ̌kɔntɔn nu ɔ́, vɔ̌tónúwiwa e ɖe ɔ́, é nyɔ́ titewungbe tɔn. Vɔ̌ nǔ ɔ́ ka lɛ́ nyɔ́ ɖo akpá ɖě xwé ɔ́, é hɛn hǔn titewungbe tɔn nú yě, ɖó ani wɛ ka hɛn hǔn nú yě jí? È mlɔ́ jí ninɔmɛ yětɔn e yovó ɖɔ vie précaire, é mɛ nyí azɔ̌watɔ́ fí mɔ̌kɔntɔn lɛ́ɛ ɔ́, ninɔmɛ yětɔn é sɔ́ ɖó nǔɖé nu ganjí ǎ, è sɔ́ mɔ tónú ɖé bó ɖo ɖu kɔn dó wɛ ǎ. Mɔ̌ ɖokpó, nǔ e nyí nǔ azɔ̌waɖóxámɛtɔ́, wěma tɛ́ hɛn mǐ ɖo bǔ, wěma tɛ́ nɔ nyɛ kpó we kpó tɛ́ntin, yě ɖɔ contrat, è ɖɔ jí mǐ ɖɔ yovógbe mɛ ɔ́, défaut de renouvellement des contrats de travail. Nɛ̌ ka cí mɔ̌ é, nɛ̌ ná nɔ gbɔn é jí ɔ́, è mɛ nukɔntɔ́ lɛ́ɛ ɖo gǎnjɛwú ná azɔ̌watɔ́ mɔ̌kɔntɔn lɛ́ɛ, vɔ̌ è nɔ wá azɔ̌ mɛ bó ma ka ɖó wěma ɖé bó nɔ wá azɔ̌ mɛ é jí ɔ́, nǔ ɔ́ é vɛ́ wǔ. Mɔ̌ ɖokpó, nǔ tíin bɔ è nǎ wa nǔɖé ɖé ná, bɔ nú è nǎ yi ayǐ jí bó yi kpɔ́n nǔɖé ɖé ɔ́, akwɛ́ e è nɔ zán, akwɛ́ mɔ̌kɔntɔn ɔ́, è kún sɔ́ ɖó, é wɛ è ɖɔ manque de budget de production. Nǔ ɔ́, é kún sɔ́ lɛ́ vɔ́ ɖo yě sí ɖěbǔ ó. Mɔ̌ ɖokpó, è nǎ wa azɔ̌ wa azɔ̌ mɛ e è ɖo azɔ̌ mɛ ɔ́, azɔ̌wanú ɖé ɖé e è nɔ mɔ ǎ é jí ɔ́, è kún lɛ́ vɔ́ mɔ ó. Étɛ́ ɖɔ ɖě jí manque de fourniture de bureau, é sɔ́ ɖe ǎ. Alɔkpákpá mɛ ka ná wlán nǔ dó é jí ɔ́, Xóján Fraternité é kanbyɔ́ jí ɖó mɔ̌ è nǎ bló nǔ nɛ́ gbɔn é jí. Mɔ̌ ɖokpó, retard de paiement de salaire, è kún sɔ́ nɔ yí sunzán fó kwɛ́ yětɔn ɖó ganjí ó, nǔkwán jí ɔ́, è kún sɔ́ lɛ́ ɖo yǐ wɛ ó. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, é nyí gǎn, è nǎ ɖó tɛnmɛ tɛnmɛ bɔ é kpa acɛ nú xwé mɔ̌kɔntɔn ɖokpó ɖokpó yětɔn, è nǎ nyí tɛnmɔ ɖ'é mɛ tɔ́ é ɔ́, è kún lɛ́ vɔ́ mɔ tɛn ɖo ali mɔ̌kɔntɔn nu ɔ́, è nɔ bló nǔ ɔ́ bǐ ɔ́ kpowun, bó nɔ wá sɔ́ ɖó ta nú yě au cadafia. Nǔ ka cí mɔ̌ é, é kún sán lɛ́ vɔ́ nyɔ́ ó. É wɛ Xójɛ́ma Fraternité é wá yi dó zǒgbé xó mɔ̌kɔntɔn jí, bó ɖɔ vɔ̌tónúwiwa nyɔ́, é nyɔ́ titewungbe wɛ sɔ́ ali tɔn nu, vɔ̌ è fɛ bó kpɔ́n glɔ̌ tɔn, é kún fá mɛ li ɖěbǔ ɖo akpá mɔ̌kɔntɔn xwé ó. Ée mǐ ná ɖɔ din bó ná kó jɛ kó ta nǔwiwa jí ɔ́, La Nation é wɛ mǐ ná hɛn. Má ɖɔ mi ɖɔ jí, nǔgbó wɛ nú ajɔ̌wiwa kpanta e nyí UEMOA gbɛ́ta, nǔ ɖagbe e nyí, nǔ ɖagbe e nyí bónú è ka nyí toví tosi e ɖó azɔ̌ kpé ɖé ɖé ɖo UEMOA gbɛ́ta mɛ ɔ́, è nǎ sixú mɔ e nyí ajɔ̌tɛn ɖagbe bó ná nyí nǔsatɔ́. È sɔ́ tito ɖokpó ɖó to e ɖɔ ZLECAf. Tito tɔn mɛ énɛ́ e nyí ZLECAf è sɔ́ nyi te é ɔ́, mi ná tunwun jí ɖó è bló tagbosɔ nǔwiwa ɖaxó ɖokpó ɖo UEMOA gbɛ́ta mɛ. Ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí, Kútɔ́nu fí, è sɔ́ nǔwiwa mɔ̌kɔntɔn dó. Kwɛ́násɔ́ lɛ́ɛ mǐ ɖó yǎyá tɔn 29gɔ́, yǎyá tɔn 31gɔ́, hǔn sɔ e ná hɔn nǔwiwa mɔ̌kɔntɔn é ná fó. Vodúngbla ɖokpó, azǎn mɔ̌kɔntɔn è sɔ́ nyi te, bó ná sixú lin tamɛ ɖó ɖě è nǎ sixú wa nǔ gbɔn nǔgbó nǔsísa e nyí toví tosi e ɖo UEMOA gbɛ́ta mɛ ɔ́, è nǎ sixú mɔ, bɔ jǐ ná jɛ, bɔ è nǎ nyí sisatɔ́ ɖó agɔ̌n lɛ́ɛ bǐ xwí jí, bɔ nukɔn e ná sixú tíin, ali e è nǎ sixú mɔ nǔ mɔ̌kɔntɔn dó wa kwɛ́ ɔ́, é ná sixú kpɔ́n te nú toví tosi lɛ́ɛ. Mɔ̌ ɖokpó nǔ wa ɖo bǔ e nyí UEMOA gbɛ́ta tɔn kpódó e nyí Aflíka to ɔ́ bǐ xwí kpó, kpódó e nyí gbɛ ɔ́ bǐ xwí kpó ɔ́, é ná sixú lɛ́ nyí nǔ, bó ná lɛ́ lí dǒ ɖo ali mɔ̌kɔntɔn nu é jí ɔ́, énɛ́ wɛ zɔ́n è sɔ́ tagbosɔ nǔwiwa mɔ̌kɔntɔn sɔ́ jínjɔ́n e nyí Kútɔ́nu fí, bó ɖo nu kɛ dó yě mɛ, mɛ e nyí mɛ e ɖo ZLECAf mɛ wɛ a, mɛ ɖo UEMOA gbɛ́ta mɛ wɛ a, kpódó mɛ e nyí mɛ mɔ dó nú nǔ ɖo ali mɔ̌kɔntɔn lɛ́ɛ kpán é ɔ́, é wɛ xúxú, bɔ è dǒ ɖo e nyí wě ɖé ɖó nǔwiwa mɔ̌kɔntɔn ɖo Kútɔ́nu to mǐtɔn mɛ fí, bɔ mǐ se xó mɔ̌kɔntɔn ɖo La Nation mɛ ɔ́, mɛ ce mi, mi ɖɔ mi ɖésúnɔ mi kú su gbɔn le tɔn ma ɖu ó. Nǔblísín kpó jí nɔ gɔn dodo mɛ ǎ mɛ, nǔ e jɛ to e hwemɛ tɔn ɔ́, mǐ ná ɖó te ɖó fínɛ́, mɛ ce mi. Má ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó Tibúsú Axéhɛnnu, é wɛ nɔ mɔ jí, Brice Kpɔdán, é wɛ ylɔ́ mì ɖɔ é hɔn tɔn mǐ ná sɔ́ mlɔ́ fínɛ́ bó ɖɔ é lɛ́ yi sɔ. The coolest station online. Yeah. Aklúnɔ ní flín mi bó ké ya nú mì, ma wɔn ya nú mì ó. Ok, mi ɖo mɔ̌ se ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ hansinɔ NSK Zache Music. Today's best music. Yělo yělo, Radio Afrique Santé ɔ́, mi ná nɔ ɖótó zǎnzǎn hwemɛ gbada. Lǎ mi ná mɔ tɛn ɖó nǔnywɛ́ ɖě mi ná nɔ hɛn miɖée lɛ́ɛ gbɔn. Donc ná byɔ́ mɛ bǐ ɖɔ súnnu nyɔ̌nu, yɔkpɔ́vú ɖɔ è ní nɔ ɖótó Radio Afrique Santé.